Ilitum kachinghon-ai mate APHLC party president mate ilitum aphan nangkejapon APHLC along inut youth icon, youth leader, mate ilitum spokesperson matlo, akehai Angtong Ingti Kathar, ilitum along ta dothulang organizing secretary akehai Kursing Timung, lapen ilitum along women wing APHLC party along nangkapangtangdun nai lapen arloso asong atum aphan nangkejaidun, ilitum along central pen nangchetongdun ni Ritu Kramsapi, lapen pini ilitum ladak 21 Vothatlangso LA along constituency, polling station mate LA along president, secretary kadokave aphan name neli ahin pen APHLC akardom nangpajirsi, nanglitum aphan kardom nangpajirlo, kardom. Neli ahin pen nangjaidunji pu abang ke avelo, ilitum kadokave ta chechini-etlo. Pini isi apor mesen apor ilitum dak chetong longlo. Ko phli along mo pen ilitum ani dan jaiponlo. Je ilitum ladak Sixth Schedule area, Sixth Schedule a constituency lo kopida, korjek tame ladak mo pen ilitum ani tame jailo. Karbi, mate ilitum inglong aso a population abang ke bang athe pen kekom ra. Mo pen ilitum a spokesperson mate lamjai sarpo tame jailo. Ning pung thekthedet lapen komatsi ilitum aphan nangkapam nangthuma labang ilitum chechini thekthedet. Laso alam si mo pen ilitum chethanlo. Langdam tame ilitum Vothatlangso LA area constituency along, Bithung Rengthama along ke inglong aso si ke-ong nai constituency lo pule lang tame. Mate Bithung, mate Rengthama pu do. Rengthama ahin abang ke inglong aso ta ilitum Garo lapen kaprek kaprek athe atum do. Sitame la Bithung het abang ke Karbi kedam si ke-onglo. Puvoiphit tame haladak ilitum aphan non kedamtang tame thekdam longlo. Ilitum meeting long phli kebi dam, la long phli along tame ilitum aphan nangkapachechakdun, mate nangkapachingthengdun, lason si alang si nangpaklangdun. Neli lahai along pini jaidunde ladak nanglitum aphan. Sitame jai nangkok tame lahelo. Dak ko phli along lason son nanglitum aphan, nelitum Bithung pen ke nangkerapdun nanglo kadi Karbi atum ke. Nanglitum a-crisis along, dak nelitum ke jakong nangpidun nang atum lo kadi. La kalisi Bithung along abang ke APHLC atum ke mei ta nangpi longle, longle ta nangdongtok longle, aphan ta nangningjidun abang do. Longle le dong longle pulote ingjar lam khoi dong meeting pi dam lo pada. Lalo kadi. Lalo mati. Lasi alanglitum kachidetlo, kethekdetlo. Ilitum ladak atum mati alanglitum aphan isi lesson pidampo. Je Karbi aphan kachihumri dam, inglong aso aphan kachihumri dam, lake non aphan klembom ke APHLC pen helo. Ilitum lohok dam ta, kaprek alam ke than na kali ke. Aron, aron ata Sixth Schedule alam si nelitum than dam ke di. Lasi nelitum diri dam lo chevang det yo. Lasi laso alo alam si nelitum than dam ke. Laso alo ke te nelitum inglong aso aphan si nangkepi pulo ke di. Kachari kachalon pen chenglok aron atang ladak si nangpi pulo ke di. Laso alo ke si chari chalon nangpi pulo ke di. Tangte kopi apotsi ilitum aphan laso alam nangpathan dam longledetlo? Komatsi la nangpathan dam longledetlo, nanglitum chinilo ma? Chinilo kadi. Ilitum Karbi atum amatsi ilitum aphan nangpathan dam longle. Kopi apotlo? Lake kaprek kalilo, amo ta dasar bonglo. Ilitum aphan ajahak a-leader atum aphan, Bongo Sena atum si ari kaparty, aphu kaparty. Laso aphu kaparty ajoine si ilitum aphan si aphu tur ne chemang kamlo. Sita kali, ilitum APHLC pen ke ilitum ke hutur kali latum ke. Ilitum inglong aso atum an ke ilitum ahutur kali. Ilitum thei simat lo, thei kereng aphan ke, chisong ra penang ko, en ra penang ko, pusi ilitum ke non ta pubomlo. Lasi lalo, neli ahin pen pading o-elo, ilitum amei, party president pen si bang ilitum aphan aron atang alam ke nangthanpo. Tame ilitum ke chinine ke lahelo, non ili kevangji 21 lo.